Assalamu alaikum. E video re one ó maincóre share goriba, ze maincé nizor zindigir mazé añí kessú gori no fariyum, añár loiyóre hono kessú ham gora duniyair mazé possible óit no fare, en bafode manúicore tuñí video re hámica share goriba. Ar tuñí saibolla añí tuáñre hámica aroz gorí. E video ibár mazé añí uggúa en manúic ainní, ze maincóttu no théng nai, ze maincóttu no hát nai. En uggúa manúic duniyair mazé keéngorí kamiyab óiye dé, e yíanor kahaniganore tuáñre shortcut or mazé buzaibólla saiyum. Tuáñttu zodi ibár beci kahanire foitto mone hoó dé óile, híbaye leikké dé uggúa kitabore añí tuáñre suggest gorim. Tuñí zodi añár video fura sab sóo dé óile, tuñí cúndor gorí óre kitab bóla amaiyóre tuñí cúndor gorí fori faribá, ar tuáñr zindigi zeddúr asé, héddúrottún aró tuñí barái loi zai faribá. Yián añár acá, tuñí video saiba. Ibár nam óiye dé Nicholas James Vujicic. Ibár baiththár mazé Nick Vujicic buli hoóre dhake. Ar ibáre añí aró cóñço gorí dhaki dé yián óiye dé Nick buli hoóre dhaki. En uggúa manúic duniyair mazé hoto boro kamiyab óiye hoilé, híbaye diyán nam cúndor gorí faiyé, feca hísaforé. Ekkán nam faiyé dé Christianor evangelist, mani Christianor dórmore fosar goré dé, héçe bútottún uggúa manúic. Ar dui nombor mazé faiyé dé uggúa motivational speaker buli hoiyóre nam faiyé duniyair mazé. Nize diyé dé no, maincé diyé dé híbar nam. Duniyair mazé en ekkán sisore hásil gora e manúic ibá loiyóre añí honodin banai no fari. Tuñí banai faillé añáre tuñí comment goiccó. Hondilla hoilé ibáttu oinno zonor hañsé zaiyóre bus luwa foredé thaimor mazé ibáye háittánor uore decor mazé zaiyóre 3000or uore motivation speech ókkolore manúic ókkolore diyé. Ibár uggúa session or mazé 1,10,000 foijjonto manúic óiye dé héndilla record ibáye banai faijjé duniyair mazé. En honikka aijjó banai no fare. E Nickor dukkór kahani ar Nickor zindigi hontúlata cúru óiye, yíanottúlata start óibo. Añára beggúne kiyal goríyore sai zaiyum. E Nick óiye dé Australiar Melbourne, Victoria namor ekkán zagar mazé ibá December macor 4 tarikká 1982 salor mazé e manúic ibá duniyair mazé óiye. Ibá óibar somot mazé en ekkán biyaramor fúañti óiye, ze biyaramgánore niki Tetra Amelia syndrome buli hoó. Ze biyaramgán óile ze honó manúicottún e biyaram yián loiyóre duniyait aiyé dé óile e manúic ibá no théng no faibo, no hát no faibo. Endilla ekkán sirif ibár dóilla ekkán madala loiyóre e duniyair mazé aibó. Endilla uggúa fua óiya, e añta hañsor manúice mani luwa, even ki híbar nizor bafmaye mani luwa, ítara bicí toklifor mazé fori gilgói. Nizor maye, nizor bafe e fua híbare saibolla inkar goijjíl. Nizor maye e fua híbare dóribolla inkar goijjíl. Céc hále nizor bafmaye e fua híbare Allar torfottún honó more plan gorí diyé né, yián bafiyóre nizor bafmaye e fua híbare gosí loil. Gosí lonor fore e fua ibáre nizor bafmaye aste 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 ador gorí goríyore fua ibáre dhoóñr gorí loigiyé. Fua ibáre ekkán siyar dil, ze siyargánore añí tuáñre thelagari hoilé buzái farim. E thelagari yián loiyóre ibáye aste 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 nizor zindigire tulá cúru goijjé. Ibá aite aite eddúr óiye dé kiyén hoilé ibáttun eskulot zaibar thaim óiye. Eskulot zehón zaibar thaim óiye, tohón nizor maa bafe híbattún híballa ekkán extra eskul tákileyó eskul hínot nodiyóre, bolki híbare ódode same public eskulor mazé fua híbare admission di diyé. E fua ibá zehón e public eskulot zehón fonná foribólla zaitó, tohón híbaye bicí tokolif ókkol faitó. Hondilla hoilé híbaye classmate ókkolore birai no faittó, híballa honó fuañijja ókkol noóito, híbare fuainde oggolandi goittó, ar híballa fuainde thatthai ar mockari ókkol goittó, domki ar humki ókkol ditó. Tohón íbaye bicí tokolif ókkol faitó. Faite faite íbar umor zehón 10 bosór umor óiye, tohón íbaye ekkán faisala loil. Faisalagán accíl dé, añí añár zindigir mazé kissú gorí no farim, no añí uggúa biya gorí no farim, no añár uggúa honókiye biya no goríbo, no añí añár zindigir mazé honó kissú gorí no farim. Añí no cúndor gorí fonná fori no farim, añí no cúndor gorí kamiyab óit farim, no añáre manúice honódin no saibó, no añí manúicore honó kissú gorí no farim. Añí duniyair mazé táki ar no táki same hotá buli hoiyóre, íbaye nizore nize suicide goríbolla buli ekkán decision loi felail. Ónor fore híbaye hítar góror mazé uggúa bath tub asé, zibáre añára buzáito sailé hítar mazé gusól goré de uggúa thanki asé. E thankir mazé zaiyóre híbaye ki goríbolla, nizoré nize suicide goríbolla beci mottor try goijjíl. Kintu híbaye suicide gorí no fare, karon ek asé, híbaye nizor bafmaye hañdedde héndilla ekkán ki deikké, seku deikké, nizor bái boinainde hañdedde héndilla ekkán seku deikké. Ar ekkán beci ocántir hotá de yián ki hoilé, mor dóilla uggúa manúicoré mor maa bafe fali no fare buli hoiyóre, mor maa bafe zindigi bosór ki tákibo, ítara hosúrir mazé táki zaiboi, en hoiyóre nizor bafmare hosúrit no bazaibolla buli hoiyóre suicide no goríyóre uçí diyé. Bolke íbaye ekkán positive attitude loil yíanottún. Positive attitude gán hondilla accíl hoilé, more to Allaye duniyair mazé honó kessú sis goríbolla duniyair mazé banaiyé de, duniyair mazé de feçaiyé de. Mui yíanoré keéngorí oggolanti gorim, yían híbar ekkán positive attitude accíl. Ar ekkán íbaye sisoré cúndor gorí gour gorí fúni loil, ze hotágan niki Nelson Mandela ekkán hotá hoil, ziyán niki duniyair mazé ze manúice manúicoré dhor de, manúic íba bahádur de no. Ze manúice dhor fa, manúic íbaye dhor híinoré thek háçai faijjé de óile híba barik de, híba bahádur de. E hotá yíanoré cúndor goríyoré kiyal goijjíl, e Nelson Mandelar hotá yíanoré e neke cúndor gorí kiyal goijjíl. Híbaye hédinor tulóta e yíanoré apply gorá cúru goijjíl. Ttún ekkán gura théng accíl, ze thénganor mazé duwá oñl accíl. E duwá oñl loiyóre íbaye eddúr gorí giyé de, íbaye computeror mazé 1 minitor mazé 45 wordoré type gorít fare, wordoré lekít fare. Ar nizor lekár tulóta cúru goríyoré computeror typing foijjonto híbaye híbar duwá oñl loiyóre gorí fare. Ar íbaye nizor hoororé nize bodoli fare, nizor brushoré nize gorít fare de, héen ekkán zindigi híbaye bana cúru goijjé. Goitté goitté híbaye nizottún oinno zonor modot lowa no fore de, héddur kamiyabi híbaye zurai faijjé. Híbar umor 16 ar 17 bosóror mazé aiccé, tohón íbaye high schoolor mazé ki goré? Study goré. Ze schoolor mazé study goré, e schoolor mazé uggúa janitor accíl. Ze janitor ba híba uggúa schooloré cúndor gorí foriskar gorí rakíto, ar schoolor dorozaré cúndor gorí baníto. Híbaré añára hoitoba mastoró hoit fari, hoitoba híbaré añára janitoró hoit fari. Híbar ekkán nam asé, añáttu fora giyói, kitab foijjí de der óiye de tolla. E mastor íbaye fuain ziín asé, fuain híinoré cúndor gorí dhakiyóre, duwá uggúa fuaré ek kinara loi zaiyóre, hítarar kahani ókkoloré íbaye cúndor goríyoré fúnito, ekzon ekzon kahani ókkoloré huabaito. E kahani híin hoó bade íbaye bicí din óiye. E kahani híin hoóde thaimot, e kahani hoóde e zaga híinor mazé íbaye eddin ódode nekoré e zaga híinor mazé loi giyé. Nekoré zaga híinor mazé loi zai fua hoógga cúndor gorí boiccíl, héçe ítara kahani híin hoó cúru goijjé. Ítarar kahanigún neke cúndor goríyoré gour goríyoré fúnni. Zehón nekor thaim óiye, tohón neke kahani no hoó, bolke íbaye ki goijjíl, hoité cormail. E kahani iínoré híbaye no hoó, híbaré areddin hoibolla mouka dil, areddin hoibolla mouka dil. Híbaye eddin hoódde, añáttu kahani hámika hoó foribó en hoiyóre, neke eddin híbar kissú kahaniré híbaye bullet point loiyóre híbaye ki goijjíl, note gorí rakkíl. E kahani iín híbaye zaiyóre mastor híbar muúntu, e fuain híinor muúntu cúndor goríyoré eddin híbar kahaniré kúb cúndor goríyoré fuaindóre buzáiye ar mastororé buzáiye. Zedin kahanigán buzáiye, hédin e mastor íbaye íbaré hoódde, nekoré hoódde, Nek, you are going to be a speaker. E Nek, tui tor zindigir mazé uggúa speaker boniyóre zor. Tui uggúa public speaker boni faribi en hoiyóre, hédin híbar ekkán ki dil, inspirational ekkán words híbar dil. Neke nizoré nize hoódde, añí uggúa to speaker buli hoiyóre duniyair mazé bonit farim. Añáttu há théng ar hát nai diyéri, kintu añáttu to galgán óile asé. Tóile añí yíanoré óile ki gorit farim? Estemal gorit farim buli hoiyóre, híbaye híbar zindigiré hédinor tulóta ekkán feca banai félai de ki, speaking gora. Manúic loi hotá hoó, manúicoré buz deya. Yían híbar ekkán ki banai félaiye? Feca banai félaiye. Feca banaiye híbaye híbar zindigiré hédinor tulóta abar cúndor goríyoré start gora cúru goijjé. Start goitté goitté híba 2005 salor mazé híbaye Life Without Limits buli hoór uggúa organization goijjíl. Ze organization uwá gorónor fúañre fúañre híbaye héçe kissú ham ókkol goittó, manúicor hañsé hañsé zaiyóre bus ókkol dito, héndilla hítara Christian ziín church ókkol asé, híinor mazé dawot ókkoloré manúic ókkoloré dito, manúic loiyóre híin loi mocora ókkol goittó. Híbar uggúa 2005 salor mazé Australia miliyóre zedún youth ókkol asé, hín beggúnottú basiyóre uggúa award dil. Award ibá e fanor fore híbaye híbar zindigire aró muúntu loi zaibólla kamiyab óiye. Híba zaite zaite híbaye 2010 salor mazé uggúa kitab leikkíl, ze kitabbár nam accíl de Life Without Limit, ekkán zindigi ze zindigir mazé honó ki no táke, címa no táke. En ekkán zindigir kitab ibá lekí ibá aró bicí kamiyab óiye. Bolke ibá yíanttún aró hoógga kitab leikkíl, ze kitabgúnor detail tuñí cúndor gorí lot faiba. Tuñí kintu e kitab ibáre foribá, Life Without Limits, Google or mazé search dile tuñí PDF file faiba, ibá tuñí download gorí tuñí cúndor gorí foribá. Ibá foille tuñí ibár kaháni cúndor gorí lot faiba. Ar híbaye ekkán en hotá hoil de, añí añár zindigir mazé kissú gorí no farim, no añáre honó maiyafuainde biya no goríbo. E hotá yián híbaye abar manúicoré gorí deháiye. Honnán sar February macór 12 tarikká 2012 salor mazé híbaye uggúa ki goijjé? Biya goijjé. Zibár nam óilde Kannai Niha. Ze maiyafuaware biya gorónor fore híbaye híbar zindigir mazé ehón sairgúa foijjonto gura fua faiye. Zattún e acágún no accíl, ze acágún no accíl, acá hín beggúnoré híbaye abar notun goríyoré fura gorí faijjé. 39 bosór boyósor mazé íbaye íbar zindigir mazé bicí kissú sisoré íbaye kamiyabi hásil gorít faijjé. Ehón íba muúntun aró ki gorít fare, yían híbaye nize baze zane. Ehón íba California ze state gán asé, Amerikar mazé citizenship loiyóre híba táke. Afsúsor hotá óilde uán, ze manúicottú no théng, no hát nái, en ekkán madala loiyóre híba háittanor uore decót zaiyóre 3000or uore speech ókkolóre diyóre, aró náki híbaye Amerika zaiyóre citizenship faiye. Bolke añí añár decór mazé ónor fore sairgán hát adde théng tákonor foreyó nizor decór mazé añáre decótta buli hoiyóre kobul no gorér. Kintu híba oinno decót zaiyóre híbare hé decótta buli hoiyóre kobul gorér. Yián ekkán afsúsor hotá. Kiyólla hoilé añár adde ar híbar mazé ekkán sis forok asé de. Añár attitude nái, híbar attitude asé bec kom. Añár attitude ede ken hoilé añára duniyair mazé kissú gorí no farim. Híbar attitude accíl de añí duniyair mazé kissú gorít farim. Kintu híbar beggín ki accíl? Positive accíl. Hétolla aziya duniyair mazé híba kamiyab ói faijjé. Híbare tuñí arekkán sisolla tuñí kiyal gorí loit faro ze híbaye híbar dórmore fosar gorít fare, no hát nái, no théng nái, hén uggúa manúice. Ehón añí bicí afsús gorí de, ze manúicottú théng nái, ze manúicottú hát nái, ehén uggúa motivational speaker bona ar nizor dórmore fosar gora. Aziya añáttu sairgán hát adde théng tákonor foreyó añí nizor dórmore ekká gorí barai loi zaiteyó añáttu bicí dhor lage. Ehén uggúa manúic, e manúic íbar zindigire tuñí cúndor gorí foríle, tuñí tuáñr dórmore tuñí cúndor gorí óre borai gorí loi zai faribá. Aziya tuáñr bahana bondo goríbolla buli hoiyóre añí e video aré añí manúic íbar fúañti ainní, tuñí cúndor gorí saibá, tuáñr bahana aziya lota tuñí dahái no faribá. Zodi tuñí tuáñr zindigire e manúic íbar zindigi loiyóre bari maró de óile, tohón tuñí lot faiba, tuáñr bahana beggín báñgi zaiboi de. Íbaye bahana beggín tuáñlla bondo gorí diye. Hétolla tuñí íbar kahanire foribá, tuñí ar maincóre share goríba e kahani inore. Bolke tuñí ó maincóre bicí share goríba, ze manúic añárar koumor bútore durbol manúic asé, hítarare tuñí share goríba. Acá gorí onorar fúañti tákiyum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. YouTube ot zaiyóre Saidul Mustafa search dile añár video onora lot faiba, añár channel ore onora subscribe goríba.